Kaya na ka na siguro po yan ikit na karetang kaya katamong sports program mumunaya po yan karetang kaya na ka anong no ka rin na halos may magkiabelangan po rin kaya katamong barrios at rin kaya katamong hanggang kaya na ka at maging successful na po yung kaya katamong paliga at yung pong liga ngayon na maging tuloy-tuloy at rin kaya katamong pong kaya na ka ni-involve pala at palagi tala pong kukonsultahan din para abalo tamo nung naling karelang pamangailangan, lalo-lalo na king karelang pamag-aral, karing karelang mapila na problema king eskwela, king pamilya, at karelang barkada, at number 1 po, ilang ko tayo po yung droga kaya sa Santana, nung no ka rin po, retang kaya katamong balo, at kilalang may adik, tala po parusahan din, ipaulo tala po, dala tala po kay rehabilitation center, pero pasintabi po, karetang kaya katamong pusers, karetang mamondo, nung no pa rin, at mapilan, makaluklok pa yata sa gobyerno. Po gagawan Santana yan, uli pong ikaming maging kalaban yung kati Santana at po paboren na yung Santana magiyang puga na rin dragado. Attorney Dennis Calaspangan, para mayor kati Balen Santa Ana. Attorney Dennis Pangan, para mayor yang kailangan. Attorney Dennis Pangan, malukang ating kabiasnan. Datang ay eleksyon, kang Pangan tamisan tulong, kang DCP ing musbong, dangal kambe pangulong. Attorney Dennis Pangan, Dennis Pangan, Dennis Pangan, ya ing tunay pag-asa. Dennis Pangan para mayor na ning Santa Ana. Dennis Pangan, malugod ka ring maluka. Dennis Pangan, ya ing kasangga. Attorney Dennis Pangan, Santa Ana, ngeni maktiban ako. Uling ni Dennis Pangan, ning magmayor nekeko. Kang Attorney Dennis Pangan, balentin ning mibangon ko. Karing mayat ng plataforma. Attorney Dennis Pangan, kang Dennis Calaspangan, may liyeng balentang tibuan, malinis yang tumakbang, king matulit pagdalan. Attorney Dennis Pangan, Dennis Pangan, Dennis Pangan, ya yung tunay pag-asa. Dennis Pangan para mayor na ning Santa Ana. Dennis Pangan, malugod ka ring maluka. Dennis Pangan, ya yung kasangga. Attorney Dennis Pangan, Panganlulo, ilang dapat ibago. Ingat waing pag-asa, daring pagkakalulo. Panganlulo, ating ko siya dang walo. Ilang kailangan magserbisyo. Ore na puting kandidatong dapat ialalo, para king dangal kambe panulong ning Balen Santa Ana. Para mayor, Attorney Dennis Calaspangan. Para Vice Mayor, Rolando Binulu. For Councilors, Adelina Silumbang Bosita, Ramoncito M. Barro, Dominador C. De La Cruz, Arthur M. Diaz, Berhel T. Malyari, Maximo Marin, Rodolfo G. Flexon at Melville Tancuyo. Dennis Pangan, niya ang tunay pag-asa. Dennis Pangan para mayor na ning Santa Ana. Dennis Pangan, malugod ka ring maluka. Dennis Pangan, niya ang kasangga. Santa Ana, ngeni magbiban ako. Uling ni Dennis Pangan ning magmayor nekeko.